Lero maragoba ngayo mwishimiwa baragenda uchi onyomuga kuri kwa lero bo maragoba omugano okuri kwa lero maragoba ngaba batenene bosiya inoga mbanyora libaga lya bene eseri tukoli abo babwenete kuba chinyombe gakora bange nabo barabe mbali osasima lero bacha gusasima Nyasaye bwekene no muika be bairiria terangora kini gaki nganchere nchakire kurwa limo ino bagocha iga nchakire mheshimiwa Beatrice Kerubo Makwae, my neighbor in the county assembly. Biyamona senge ncheli baga iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, oh ndio maana ndio maana mbiyamono asingencho yelibaga umweshimiwa ne my neighbor Amos Onderi umweshimiwa ne borogongo rwabo machoge borabu opadia barongo umweshimiwa Osautu Mugirango Osoro and all protocols observed. Oyoga korokunga Beatrice Kerubo Makwae omoya musie bworogongo rwabomba baborabu gecha kiritege iga eskuru ya primary guchalia igoga iga nkande ngo bakiramba yamona sengencho yogocha tokonye chikanisa chiomo nene onyiga askero abaraito wenerete gokora kera tole birogo nande kera tole moyo no kurande ringana lyo monene asokorwa erebuye gosere bobe nkorera abwa sengenjo torabange lira ne libe mukora bwango chibesa tobwata chichiro mubuko torwe teko baboigo biama sana my neighbor and actually ni gorona mwakerete simi and she's been able to come. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ncha samareta nkorkwedna kwamboka seitobo mbaba matega iga ena tambokire gocha bokione abaiga bonsi pindo chega na bana ba minto gosebana gage bana etwacha asama skani amanene twacha gokonya abantu abaiga erinde mbacha gotiga kocha kurandiringaniria Nyasaye kogera mo maite uchumi yabeire bobe okonyora kwa bana goke wantu cha ko basa 200 twagache kanisa ya Nyasaye nabo montara berenka iga samba skani aba mama na batata bikaranstega iga tiga tuanche abeshimiwa bareta chibesa twagache kanisa ya Nyasaye mbiya mono na batige nebise yo mwana Edina koro kwa namba ngo yoboli naende by the way tabwati monto 0728 41 tolikoli kai. God is good and all the time. Abangina high. Ama boys high. Aba muraba barongombi amule. Twabaigure. Ekero mwocho musangire kahuna mwoiga mwacha mwoigore tamaiso moso kabusa. Baswati mbalega kwa mukataranyo na pipo mushara mbweka koli. Hii kamoko ya kuoga tosapo tumusokera kende taibo. Nchasa mareta ankoro ku Dolphin Bwari Ninchendo MCA nominated as a county yetu ya Kisii. Ntutokoru esauti ya baswati. Nto baswati atogote baiga. Twasoka twaenda twake kura tweta makolime twabasacha abachikura neli bagaliete tokoliga tigati yabo. Talibo gaki. Abaswati ngwancha mole mwaro muswati yote nenaga we Beatrice aba machoge ni moto wete omuswati bweka or elected Korukisi and Nyamira counties mogwancha abaswati bande bahotera to abasapoti nanda abaswati mbateli ekero twakorire ko basupport abana ya monsi pibu na bagochaga tigakero montaba magendera akorire bagocha banyakorera mbali gototebinki batokorere talibo mbuya mona Nyasaye sisenie. God is good all the time. Nchasa maleta ngoro Celestine Mose ngoro South Mugirango nchege ntokiande da nege tabu kia Matthew 25:29
musisini mono nori otari koru birie bigabwate Nyasaye akumura bono nachi wake esabu Nyasaye ngure go sansisini na oransi sisini na kinachira mbia mono